حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Sound nyan meurestoring bacut. Takzim dan takrim lôn tuan pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar. Khususnya takzim dan takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Raja Imum di keumasjidan geutanyoe. Juga takzim dan penghormatan kepada seluruh panitia pembangunan masjid yang geutanyoe cintai. Takzim dan takrim juga kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Ketua IPSGM beserta seluruh jajaran-jajarannya, dan juga kepada seluruh para santriwan, santriwati yang na di Kecamatan Geumpang dan Maneh. Takzim dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur mustika kecamatan, khususnya Bapak Camat yang telah ikut aktif dan hadir pada acara kita, kegiatan IPSGM, dan khususnya acara kita pada malam yang berbahagia ini, bahkan telah memberi sambutannya di acara kita pada malam yang berbahagia ini. Yang terhormat kepada seluruh Teungku Geuchik dan aparatur gampông yang na di Kecamatan Geumpang dan Maneh, dan juga kepada seluruh Teungku Imum di dua kecamatan dan seluruh tokoh-tokoh agama, dan juga kepada seluruh para pemuda di dua kecamatan, dan sangat khusus kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, para pemuda, para remaja, di mana kita pada malam yang berbahagia ini telah hadir di tempat yang sangat mulia, yaitu di dalam kompleks masjid, dengan satu tujuan yang sangat mulia, yaitu dalam rangka menghadiri majelis ilmu atau yang biasa disebut dulunya yaitu dengan dakwah. Sekarang berubah menjadi tausiah, dan tausiah itu adalah perbedaan, berbeda tipis dengan majelis ilmu. Ke depannya kita mengharapkan bahwa seluruh acara-acara keramaian itu adalah berbau atau berbentuk majelis ilmu. Supaya seluruh kita yang hadir di tempat acara itu masuk di dalam kategori datang ke majelis ilmu. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin وحضور 1000 جنازة. Datang ke majelis ilmu, datang ke majelis orang alim, itu lebih afdal. Afdaliyah dikehendaki kepada pahala. Artinya, datang ke majelis ilmu itu lebih banyak pahalanya ketimbang daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, ditambah dengan pahala menjenguk 1000 orang sakit, ditambah dengan pahala hadir serta tafakur di 1000 jenazah. 1000 rakaat sembahyang sunat, tatamah deungon pahala 1000 droe ureuëng sakét tajak kunjong, tatamah deungon 1000 boh jenazah tahadir, tatafakur, berpikir terhadap kematian dan sesudahnya kematian. Tagabong 3000 nyoe, tabanding deungon pahala jak geutanyoe bak majelis ilmu, Nabi mengatakan lebih banyak pahala hadir di majelis ilmu. Salah satu daripada sahabat bertanya kepada Rasulullah, "حتى من قراءة القرآن يا رسول الله؟ Apakah hadir di majelis ilmu itu tetap lebih afdal juga bila dibandingkan dengan membaca Al-Quran, ya Rasulullah?" Rasulullah menjawab, "Adakah manfaat bagi orang yang membaca Al-Quran apabila dianya itu tidak mempunyai ilmu yang memadai?" Artinya, kandungan yang na di dalam Al-Quran, apakah itu menyangkut dengan hukum, menyangkut dengan kisah, sejarah umat-umat yang terdahulu yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran, maupun yang berkaitan dengan wa'ad dan wa'id, janji rahmat dan janji siksa, itu tidak akan bisa diambil manfaat oleh orang yang membaca apabila orang itu tidak mempunyai ilmu yang memadai. Sekalipun diri membaca Al-Quran asalkan benar, tetap menjadi ibadat. Karena Al-Quran itu adalah muta'abbad bitilawatih. Dengan semata-mata membaca langsung jadi ibadat. Yang namanya ibadat apabila dilakukan dengan ikhlas, dipastikan berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karena nyan, mi dan ayah, para pemuda dan khususnya para santriwan dan santriwati, para talabah sekalian, geutanyoe hadir di sinoe bak malam yang berbahagia nyoe adalah hadir di majelis ilmu. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, rasanya rab-rab hana lôn teupeue peugah lé dalam ceramah. Artinya, sudah banyak yang disampaikan oleh para penceramah, para dai, para mubalig, seolah-olah rab hana tateupeue peugah lé. Nyoe pribadi lôn tuan, mulai thon 93 jeuet keu mubalig. Dan sangat berkesan, 97 lôn tuan berceramah di Simpang Turu. Pat keunan lom, eh? Di Simpang Turu jameun, ikeue Simpang Turu nyan na balée jameun saboh. Nyan bak balée nyan peuduek dakwah bak jameun. Thon 97, dan na geureukam geupeugét kaset video watée nyan oleh Pak Amin, hana salah lôn tuan, guru MSN. Jadi ka lheueh tarawon malanglang buana ban saboh Aceh watée nyan. Jadi uroe nyoe teuingat rab-rab hana teupeue peugah lé. Maka malam nyoe mi dan ayah, peue nyang lôn peugah sesuai dengan keinginan droen atau hana sesuai, lôn mohon, lôn lakée bak droen neuduek neusaba siat. Na pakat? Pakat. Ya. Adak hana treb, yeh mangat itamong bunoe dalam majelis ilmu. Pertama, mi dan ayah, para muda, para remaja sekalian, geutanyoe tamaklum bahwa acara malam nyoe acara yang dilakukan oleh Ikatan Santri di Kecamatan Geumpang dan Mane. Santri adalah ureuëng nyang mondok di dayah dalam rangka mencari ilmu. Ilmu itu adalah untuk memperbaiki diri dia. Karena tidak mungkin seorang ayah, seorang ibu, seorang anak itu baik apabila tidak ada ilmu. Dan ilmu yang dimaksud itu adalah ilmu agama. Karena kita melihat kenyataan hari ini, bahwa kecerdasan-kecerdasan intelektual tanpa dibarengi dengan kecerdasan spiritual, itu akan membahayakan kehidupan. Akan membahayakan kehidupan pribadi, kehidupan keluarga, kehidupan berbangsa dan bernegara, bahkan bisa membahayakan bumi ini. Ureuëng carông tok, tapi hana akhlak. Nyan bahaya dalam kehidupan. Ureuëng berakhlak, punya kecerdasan spiritual, tapi kurang kecerdasan intelektual, tidak akan membahayakan orang lain. Han bahaya gob, han bahaya droe, han bahaya bangsa, han bahaya negara. Contoh, uroe nyoe nyang takalon lé geutanyoe uroe nyoe, nyang teungoh viral uroe nyoe, kon berarti nyan segala-galanya, masih banyak yang lain. Korupsi yang terjadi di PT Timah 271 triliun. Lôn tanyong bak droen, apakah itu dilakukan oleh orang-orang bodoh? Nyang tukang korupsi nyan ureuëng bangai atau ureuëng carông? Kiban mi? Nyang tukang korupsi ureuëng carông atau ureuëng bangai? Carông kan? Nyan geukheun carông intelektual tok. Tidak ada kecerdasan spiritual. Gohlom hal-hal nyang laén, nyan sekedar contoh mantong. Oleh nyan, gara-gara kecerdasan intelektual tok, bagaimana bahayanya kehidupan yang membuat lapisan ozon itu semakin tipis, yang membuat bumi ini semakin gersang, yang membuat banjir di mana-mana, kebakaran di mana-mana, dan segala macam. Itu adalah gara-gara efek kecerdasan intelektual yang tidak dibarengi dengan kecerdasan spiritual. Kiban cara ureuëng mangat gét akhlak, satu-satunya jalan adalah lewat ta'dib. Ta'dib itu adalah menjadikan seseorang itu supaya berakhlak. Bagaimana agar orang itu berakhlak? Harus lewat pendidikan agama. Nyoe atra nyoe seubeuna jih ni atra ka sama-sama tateupeue dan ka biasa tapeugah. Cuman karena nyang tukang peugah nyan alumni dayah, nyang tukang peugah nyan kadang-kadang para ustad, para teungku-teungku, seolah-olah ladôm ureuëng beranggapan ustad dan teungku itu terlalu egois. Ngon iéleumé geuhnyan untuk peugét ureuëng, ngon iéleumé laén han gét ureuëng. Meunyoe nyan deubatan aci tunyok siat. Aci tunyok siat yang menjadi penjahat-penjahat itu Apakah penjahat itu berdasi atau tidak berdasi? Apakah penjahat itu pejabat atau bukan pejabat? Tolong tunjukkan mana di antara mereka yang bodoh intelektual. Meunyoe geutanyoe ijazah 'oh tingkat SMA tok, paléng-paléng meunyoe taneuk peugah lahan korupsi keu inoe gampông tok. Nyan pih lam padub-padub thon nyoe meunyoe na pat takorupsi karena dana desa. Meunyoe lagée udeb geutanyoe beureukan lam gampông tanpa dana desa, apa yang dikorupsi? Ureuëng ijazah SMA hana mungken gobnyan jeuet keu kepala dinas. Meunyoe hana jeuet gobnyan keu kepala dinas, mana ada lahan korupsi? Hana jeuet gobnyan keu pejabat. Hana jeuet gobnyan keu eselon. Hana jeuet gobnyan kepada para menteri. Mau korupsi di mana? Hana mungken. Maka khususnya kepada geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, mari tabuka wacana baru. Beubeubeda geutanyoe ngon gob. Dan geutanyoe hawa teuh geutanyoe beubeda, beubeda di dalam segala bidang. Yang paling utama adalah beda di dalam spiritual. Beda di dalam agama. Arti jih di dalam mengamalkan agama. Maka ilmu yang dicari oleh para santri itu adalah untuk memperbaiki diri. Dalam hal nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Terjemahan, "Wal baladut thayyibu," dan negeri yang baik, bumi yang baik, lahan yang subur, yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, akan keluar tumbuh-tumbuhannya dalam keadaan baik. "Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Bumi yang tidak subur, bumi yang bebatuan, bumi yang gersang tidak akan pernah melahirkan tumbuh-tumbuhan yang subur. Tanyoe sering berbicara nanggroe. Hawa geutanyoe nanggroe beugét. Pakon hawa keu nanggroe nyang gét? Mangat lahé tumbuh-tumbuhan nyang gét. Tetapi kadang-kadang kita terlupakan bahwa perbaikan itu tidak hadir dengan sendirinya. Kebaikan itu tidak hadir dengan sendirinya. Kebaikan nyan kon atra lahé keudroe, ban lahé ureuëng langsung gobnyan baik. Tetapi kebaikan itu baru lahir lewat proses perbaikan. Peugét ilée baru gét. Bawaan geutanyoe manusia yang menjadi penduduk bumi, bawaan geutanyoe manusia yang menjadi penduduk nanggroe adalah dibarengi dengan nafsul ammarah, nafsu yang sangat banyak memerintahkan kepada kejahatan. Itu bawaan lahir. Berbeda dengan para nabi-nabi. Nabi-nabi itu dilahirkan dalam keadaan berakhlakul karimah. Tapi geutanyoe manusia biasa lahé dengan nafsu bawaan, yaitu nafsu ammarah. Nafsu ammarah itu perlu diperbaiki untuk menjadi nafsul lawwamah. Nafsu diri yang mencela dirinya sendiri di saat dia jatuh di dalam kejahatan. Kemudian terus dirubah agar menjadi nafsul mutmainnah, yaitu diri yang tentram di saat melakukan kebaikan-kebaikan. Maka proses perbaikan dulu baru menghasilkan kebaikan. Mi dan ayah, para santriwan, santriwati, dan para pengunjung sekalian. Geutanyoe tainginkan nanggroe nyang gét. Beutateupeue lé geutanyoe bahwa nanggroe nyang gét nyan tergantung bak ureuëng pimpin. Ureuëng pimpin nyan meunyoe dalam nanggroe demokrasi tergantung bak ureuëng piléh. Ureuëng piléh nyan benar atau tidak yang dia pilih tergantung pengetahuan. Pengetahuan itu akan membentuk sebuah pemikiran. Pemikiran itu akan melahirkan sebuah sikap. Dan sikap itu akan mewujudkan sebuah tindakan. Tindakan ada dua macam. Ada tindakan yang baik, ada tindakan yang tidak baik. Tindakan yang baik dikatakan dengan akhlak yang baik, tindakan yang tidak baik dikatakan dengan akhlak tidak baik. Lôn ulang lé. Nanggroe nyang gét tergantung ureuëng pimpin. Meunyoe ureuëng pimpin gét, nanggroe gét. Ureuëng pimpin tergantung ureuëng piléh. Meunyoe ureuëng piléh nyan beutôi bak geupiléh, maka akan lahé peumimpin nyang gét. Ureuëng piléh nyan apabila berilmu, maka dia akan benar di dalam memilih. Lôn meunarék bunoe. Lôn deungoe bahasa dari sambutan bahwa IPSJM ini tidak berkait, tidak terkait dengan politik. Gét. Atas nama organisasinya tidak berkaitan dengan politik. Gét. Tapi, pribadi-pribadi, apakah yang ada di dalam organisasi atau yang ada di luar daripada organisasi, semuanya berpolitik dan harus berpolitik. Nan teupeue makna politik ni? Nah, nan teupeue mi? Hana. Deungoe ureuëng nyoe. Nyoe politik nyoe teumasok ileumèe harian geutanyoe mi. Na cop DPR baroesa. Nah, na neucop presiden. Nah, nyoe ukeue na cop bupati dan na cop gubernur. Tanggal 27 buleuen 11, cop bupati, cop gubernur. Nyan peue meuka tacop-cop aju? Kon nyan. Kon bang. Kon pak. Kon asai ka tacop-cop kon. Ada ulama yang mengatakan begini, di saat kita mencoblos seorang pemimpin, berarti kita bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn ék saksi di hadapan Droen bahwa nyang lôn cop nyoe itulah yang layak sebagai pemimpin." Dan uroe akhirat geutanyoe teungoh neutanyong lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di mahsyar. Nyoe meunan. Nyoe meunan. Nyoe. Maka harus mengerti politik. Nyoe meunyoe lôn peugah tanyoe meucaru-caru laju-laju. Bah meucaru-caru laju keudeh. Pakon? Kekuatan yang paling kuat dalam nanggroe demokrasi adalah kekuatan politik. Teungku-teungku sekalian, gurée-gurée sekalian, para pemuda sekalian, kekuatan yang paling kuat dalam nanggroe demokrasi adalah kekuatan politik. Kekuatan politik ini milik siapa? Soe po, soe nyang mat kekuatan politik nyoe? Jaweueb jih para politisi, ureuëng nyang meupolitik. Maka, apabila kekuatan politik nyoe dimat oleh politisi yang baik, maka akan digunakan kepada kebaikan-kebaikan. Sebaliknya, apabila kekuatan politik disandang oleh politisi yang tidak baik, maka akan digunakan pada yang tidak baik. Maka karena nyan, pertama sekali, harus mengerti apa itu politik. Nyoe berkaitan dengan wal baladut thayyibu. Walaupun tu balad yang dimaksudkan dalam Al-Quran itu punya tafsirnya. Neuingat beugét mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian. Definisi politik menurut teori klasik Aristoteles, politik adalah kegiatan yang dilakukan oleh warga negara untuk mendapatkan sebuah kekuatan agar bermanfaat terhadap orang banyak. Bahasa Aceh mi, politik adalah buet nyang tapeubuet untuk mangat na keukuatan. Keupeue keukuatan nyan? Mangat bermanfaat terhadap orang banyak. Tapeubuet saboh buet mangat na keukuatan agar bermanfaat terhadap orang banyak. Nyan politik. Bék peungeut lé gob. Tapeugah teuh geutanyoe keunong peungeut tapi. Hai gara-gara droe teungeut. Lôn tanyong bak droeneuh mak. Tapeubuet saboh buet nyang bermanfaat kepada ureuëng ramé. Gét buet nyan peue hana? Ai jeupo. Nak nan deungoe. Tapeubuet saboh buet mangat bermanfaat keu ureuëng ramé. Gét buet nyan peue hana? Gét. Meunyoe buet nyang tapeubuet nyan buet gét, bila ikhlas tapeubuet, na phala peue hana? Na. Nyang keu nyan perbandingan. Nyoe kon kampanye sabab ka lheueh pemilu. Kon kampanye nyoe, lôn peurunoe politik. Lam kitab na geupeugah politik, lam kitab Ihya na geupeugah. Dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad na geupeugah. Bék pike meunoe, "Peue nyoe ka teulat that kampanye ko." Meunyoe lôn peugah uroe nyan, sang-sang kampanye. Nyoe ka lheueh kan kampanye. Ilôn mulai uroe nyan kan teungku lôn baca kitab politik ateueh mimbar Jumat nyan ban saboh bireuen. Hai kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad karangan Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa politik itu berkaitan dengan agama. Soe peugah ureuëng laén hana berkaitan? Nah, maka mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, politik saban lagée perbandingan jih. Geutanyoe tapinah duroe bak jalan, nyan saban perbandingan. Iron teungoh neuba honda bak jalan mi, neuwoe blang teuh. Neuwoe blang ngon honda, bajée meulabu, rok meulabu, jilbab i ateueh bahu. Ban neulewat bak bengkolan, neukalon bak teungoh jalan meutumpok tanoh leukiet saboh tumpok di jalan. Ata ipeuteungoh lé moto krok lah, atau ata ipeuteungoh lé moto keumukoh. Moto krok hana itumpu, hana rhot tanoh licén saboh tumpok inan teungoh jalan. Agen pih hana geukalon. Meunyoe ikalon lé moto krok, itreun jak pinah, hana ikalon. Moto keumukoh lagée nyan cit. Hana ikalon rhot tanoh licén nyan saboh tumpok di jalan. Buka. Mangat teuho tujuan tapeugah. Iron neutiek kulét puték ateueh jalan. Kulét boh puték neutiek ateueh jalan. Ijak aneuëk gob meughilho kulét puték droeneuh teujhing, patah sapai. Na meudaleh droeneuh ureuëng po kulét puték? Meunurot nyang kan teupeue mi meudaleh? Na wajéb peuubat sapai aneuëk gob? Wajéb. Nyan tatiek kulét puték. Tatiek, taru minyeuk seulendé bak jalan, saban. Tanoh leukiet ateueh jalan saban. Gara-gara neuteupeue meunan, watée neuwoe blang neulewat, neukalon tanoh leukiet meutumpok ateueh jalan saboh. Tingat neuh. Takot-takot ureuëng likot droeneuh teuk han deuh eu tanoh leukét nyan. Ipeuék ban Honda keunan, meusireuk Honda, reubah Honda, patah igoe. Neuputa Honda sab, neurisa neupeudong Honda, neucok tanoh leukét nyan, ya, neupinah. Kasat droeneuh mangat bék membahayakan ureuëng likot. Nyan kasat. Nyan droen pinah tanoh leukét nyan nyoe buet gét. Na pahala. Tateukeudi teungoh meuhé neuh na pahala. Na, na. Kiban. Na pahala. Na geusyaratkan pinah duroe bak jalan beusuci daripada hé dan nifas. Na geusyarat? Hana. Karena kasat droen bunoe mangat bermanfaat bék bahaya ureuëng laén, neutreun neupinah tanoh leukét nyan walau jilbab di ateueh bahu, walau droen abang ngon luweue puntông, neupinah nyan tanoh leukét nyan ateueh jalan, teutap nyan berpahala. Pakon? Karena buet nyang tapeubuet lé geutanyoe adalah untuk bermanfaat terhadap ureuëng ramé. Nyan, hai mi, hai ayah, wahai para pemuda sekalian. Maka, berpolitik yang sesuai dengan Islam itu adalah berpahala. Dalam kitab Ihya meunoe neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ya. Watée na neupeukheun neupeugét saboh pertanyaan, neujaweueb pertanyaan nyan. Kiban neujaweueb, "Fa'lam annallaha qad akhraja Adama alaihi salam minat turab. Wa akhraja dzurriyyatahu min sulalatin wa min ma'in dafiq." Hingga akhirnya, maka ketahui olehmu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengeluarkan, artinya menciptakan Nabi Adam alaihi salam dari tanah. Dan Allah menciptakan zuriat-zuriatnya Adam min sulalatin, daripada inti sari tanah, wa min ma'in dafiq, dan daripada air mani. Kemudian lheueh neupeugét zuriat, neusimpankan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sulbi kaum laki-laki. Zuriat Nabi Adam nyan neusimpan di dalam sulbi kaum laki-laki. Summa akhraja minal aslab ilal arham. Neupeuteubiet zuriat Nabi Adam nyan dari sulbi kaum laki-laki ke rahim para perempuan. Kemudian ke alam dunia. Kemudian ke alam barzakh. Kemudian ke mahsyar. Kemudian ke syurga atau ke neraka. Wa hadza mabda'uhum, wa hadza ghayatuhum, wa hadhihi manaziluhum. Ini adalah permulaannya manusia, dan ini adalah ujung-ujungnya manusia, dan ini adalah manzilah-manzilah umat manusia. Dalam kitab yang lain geukheun dengan As-Safarus Sittah, perantauan yang enam. Geutanyoe na nam boh perjalanan mi. Tabeurangkat pat phon dari sulbi ureuëng chik agam. Sulbi ayah. Dumna treb geutanyoe dalam sulbi, hana tatuduh. Dari sulbi ayah tabeurangkat u rahim mak. Tempat yang kedua, rahim. Dumna treb geutanyoe dalam rahim, leubeh kureueng 9 buleuen. Na nyang 9 buleuen, na nyang sikureueng leubeh bacut, na nyang lapan, na nyang 7 buleuen, alias prematur. Dari rahim neupinah lé Allah Subhanahu wa Taala perantauan kita yang ketiga ke alam dunia. Dum na treb geutanyoe inoe di alam dunia, ila ajalim musamma, hingga waktu yang sudah ditentukan, ajal tiba. Na nyang sibuleuen, sithon, 10 thon, 100 thon, macam-macam. Watée ka na geutanyoe nyang ka trok ajal, dari donya hon pinah lé Allah. U arat. Arat itu adalah, apa kheun, u kubur. Atau kheun alam barzakh. Dum na treb geutanyoe dalam kubu sampai donya nyoe kiamat. Nyang keujeuet mi dan ayah, ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe nyang na idéh lam kubu, nyang meularat udeb idéh lam kubu, naudzubillah, geumeudoa gobnyan beubagaih kiamat. I geutanyoe nyang udeb tameudoa beutreb. I ureuëng nyang ka maté, nyang meularat lam kubu, geumeudoa beubagaih kiamat. Pakon beubagaih kiamat? Mangat ék sidang laju. Ha, lheueh ék sidang putra teuma, hai ka na putusan inan. Dum na treb tanyoe lapor kheun dum peue keu syurga atau neuraka. Meunyoe tamong neuraka, ka meuduek thon. Até ka meuduek thon, ka meujan teubiet. Ka na pat preh. Tapi meunyoe lam kubu sabe-sabe nyan inan hana pat preh pajan teubiet neuraka. Lagée ureuëng idrop iba bak pos. Trok bak pos keunan na nyang meukilah aneuk jaroe, na nyang meukilah igoe, na nyang teulheueh igoe. Mangkang geumeudoa lé ureuëng inan bak pos, pakon hai limpahkan keudeh peungadilan, yue keudeh, meunyoe trok keudeh ka taék sidang, meunyoe 10 thon, ka keu 10 thon, trok keudeh ka aman. Ka taduek lam peunjara sithon, ka jeuet tabileueng, hana treb lé. Siuroe ka taduek meuseu kan? Ya. Taduek sithon lam peunjara, hana treb lé, 9 thon treuk. Ka siuroe lam peunjara, jatah nyoe 10 thon, hana treb lé, tinggai 9 thon 359 uroe treuk. Ka na pat tabileueng. Begitulah perbandingannya ureuëng nyang na di dalam alam barzakh. Apalagi kuburannya adalah hufratun min hufarin niran. Kuburan gobnyan lubang neuraka. Meularat. Tapi meunyoe ureuëng nyang kuburan gobnyan lubang syurga, keubon syurga, hawa geusit keu kiamat, hawa geusit. Pakon? Karena gobnyan hawa menikmati nikmatnya syurga. Karena nyang na inan di lam kubu, bila kuburan gobnyan keubon daripada keubon syurga, dari kubu gobnyan teuhah pintoe keudeh dalam syurga. Dinginnya syurga masuk ke kuburannya. Wewangian yang ada dalam syurga masuk dalam kuburannya. Dia berada di dalam alam barzakh itu adalah transit untuk menuju syurga. Dang-dang tamong syurga, duek dalam kubu siat. Hawa geuh nyan beutamong dalam syurga biet-biet, geuharab cit beubagaih kiamat. Watée nanggroe ka kiamat, donya nyoe ka kiamat, neupinah geutanyoe lé Allah u arat, u mahsyar. Peubuet u mahsyar untuk mempertanggungjawabkan segala apa yang sudah kita lakukan. Ada perbuatan yang dilakukan oleh tangan. Na perbuatan yang dilakukan lé gaki geutanyoe, geulakée pertanggungjawaban deh. Ada kedipan yang dilakukan oleh mata, dimohon pertanggungjawaban. Ada kata yang didengar oleh telinga, geulakée pertanggungjawaban. Ada satu kalimat yang diucapkan oleh lidah, juga diminta pertanggungjawaban. Gerakan geutanyoe manusia yang waras, gerakan geutanyoe manusia yang akil baligh di dalam udeb nyoe, tidak ada yang gratis, tidak ada yang tidak diminta pertanggungjawaban. Mandum lakée pertanggungjawaban. Nyan u mahsyar. Dari mahsyar, woelah u gampông maséng-maséng. Toh gampông, syurga dan neraka. Gampông ureuëng mukmin adalah syurga. Gampông ureuëng kafé, ureuëng-ureuëng nyang maksiat adalah neraka. Bahasa Tu'en, berangkat dari sulbi ayah geutanyoe maséng-maséng. Mudah-mudahan geutanyoe ban-bandum nyang na di sinoe menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Na ureuëng geubeurangkat dari sulbiyah menuju ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan bagi ureuëng kafé dan ureuëng-ureuëng maksiat. Jadi, nyoe geutanyoe sedang dalam perantauan, mak. Wahai para pemuda, kita sedang berada di tengah-tengah perjalanan. Wa khalaqad dunya zadan lil ma'ad liyatanawalu ma yasluhu litazawwud. Nyang mantong iya ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan dunia ini sebagai bekalan supaya bisa menyampaikan kita ke negeri akhirat. Liyatanawalu ma yasluhu litazawwud, supaya manusia ini mengambil sesuatu yang pantas untuk dijadikan sebagai bekalan. Neupeugét donya nyoe lé Allah mangat tacok teuh-teuh nyang jeuet keu beukalan dalam rangka perjalanan ke akhirat. Yang bukan bekalan, jangan sibukkan diri. Contoh, geutanyoe dari Mane tabeurangkat keudeh u Banda Aceh. Kadang-kadang isaré tapiôh siat. Nyan saré nyan geukheun deungon manzilah. Meunoe keu idéh likot po, "Wa hadhihi manaziluhum." Ini adalah manzilah-manzilah umat manusia. Apa itu manzilah? Manzilah dalam istilah ilmu akhlak atau ilmu tasawuf adalah sesuatu yang mesti disinggah, tempat yang mesti disinggah. Walau kadang-kadang tidak diperintahkan untuk disinggah. Contoh, na ulama nyang geubileung manzilah dalam suluk. Manzilah dalam suluk perjalanan rohani untuk menuju kedekatan dengan Allah Subhanahu wa Taala, na ulama nyang geubileung salah satu daripada manzilah adalah kesedihan. Arti jih peue, ureuëng teutap geusinggah inan, teutap seudih. Ureuëng nyang suluk nyan teutap seudih. Lagée geutanyoe nyang jak beuet nyan, teutap na kesedihan. Padahal kesedihan itu adalah sesuatu yang dinafikan atau yang dilarang. Dalam Al-Quran, kesedihan itu adalah dua macam. Kalau bukan dinafikan, pasti dilarang. Tidak ada yang diperintahkan. Hana geupeurintah geutanyoe lé Allah untuk bersedih, tidak. Tapi peue cit neutham. La takhaf wa la tahzan. Jangan kamu takut dan jangan kamu bersedih. Neutham kesedihan. La yahzunka qauluhum. Muhammad, tidak membuat sedih akan engkau oleh perkataan mereka, orang-orang kafir. Tidak membuat sedih akan engkau. Artinya peue? Sedih itu dinafikan. Hana sedih. Yang kedua, sedih nyan peue? Geularang. Tapi bak ureuëng nyang suluk, kesedihan itu mesti terjadi. Kenapa? Karena yang membuat kita sedih itu adalah syaitan. Syaitan nyang peuseudeh geutanyoe. Teuduek idéh lam dayah, weueh teuh. Teuingat keu mak di gampông. Sang-sang cukup sayang keu mak teuh. Hawa teuh talakée idin siat, neubi idin siat gurée. Padub uroe meusiminggu, keupeue, teuingat that keu mak lôn. Dudoe ka iklik-klik geubi idin lé teungku. Até trok u rumoh peubuet. Peue jak urot-urot mak. Kon. Jak bantu mak ijak u blang. Kon. Jak bantu mak iseumeurah. Kon. Jak bantu mak jaga adék. Ikon. Jak bantu mak ibak dapu. Kon. Putra sibuet ih. Ngon? Putra nyang ubé paleuet nyoe? Ngape kah? Até dayah seudeh that. Teuingat keu mak, teuingat keu ureuëng chik. Sang-sang kan ineuk jak bantu mak ya abéh. Até kaiwoe ji dayah sang-sang ipeugah nyoe mak seulama lôn nyang i rumoh neuduek keudroe. Sinyak-sinyak jeuet lôn bimom sang-sang. Padahai até trok u rumoh gadoh ngon HP. Sedih. Siapa yang membuat sedih itu? Syaitan. Kenapa syaitan membuat kita sedih? Karena biasanya ureuëng watée ka sedih, terhenti daripada perjalanannya. Ureuëng suluk meunyoe ka seudeh, terhenti daripada suluknya. Ureuëng nyang beribadat watée ka seudeh, terhenti daripada ibadatnya. Ureuëng nyang teungoh ta'allum mencari ilmu, watée gobnyan ka seudeh, terhenti daripada pencarian ilmunya. Nyan salah satu keu deungon manzilah. Peue manzilah? Tempat singgah sementara. Geutanyoe dari Mane tabeurangkat tajak u Medan, tajak u Banda Aceh. Kadang-kadang trok u Sare tapiôh siat. Nyan Sare nyan geukheun manzilah. Tempat istirahat sementara. Keupeue tapiôh inan? Untuk menghilangkan letih, menghilangkan penat, ya, minum, ya, seteguk air, makan sesuap makanan, menghilangkan kantuk. Watée lheueh nyan tabeurangkat lom. Nyoe meunan jipo? Nyoe. Nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, Mi. Watée droeneuh dari Mane neujak keudeh u Banda Aceh, na neumé kasô? Na. Na mé kompor? Hana kan? Hana. Até neupiôh inan i Sare na neuéh? Na neumagun i Sare? Hana. Pakon hana tamé kasô u Sare? Karena tateupeue di Sare nyan tempat singgah. Tujuan kita adalah Banda Aceh. Meunan cit geutanyoe ma, singgah di sulbi, singgah di rahim mak, singgah di alam dunia, singgah di alam barzakh, singgah di mahsyar. Itu adalah tempat singgahan. Tempat tujuan geutanyoe teuh syurga mudah-mudahan. Tempat tujuan manusia itu syurga dan neraka. Maka geupeugét donya lé Allah nyoe mangat tacok sesuatu nyang patut untuk jeuet keu beukalan. Idroe di rumoh na bungong cukup meuhai. Peue brat meuhai bungong? Até neujak u Banda Aceh na neumé bungong nyan? Nah, hana. Pakon hana tamé bungong? Karena bungong yang indah dan mahal itu adalah bukan bekalan dalam perjalanan Banda Aceh. Nyoe meunan. I kamoe nyang agam-agam lagée nyan cit. I rumoh i kamoe na cicém pala rimueng. Murai. Cukôp lagak i meusu. Teungoh i meusu aneuk miet, teungoh i klik aneuk miet, i meusu cicém pala rimueng nyan. Tuwoe teuka aneuk miet klik, teuingat keu su jih. Cukôp lagak su. Bulée cukôp lagak. Tanyoe nyang agam-agam teutajak u Banda Aceh, nyan cicém pala rimueng nyan na mé u Banda Aceh? Na mé? Hana. Kenapa? Karena cicém pala rimueng itu bukan bekalan menuju Banda Aceh. Liyatanawalu ma yasluhu litazawwud. Supaya manusia mengambil sesuatu yang pantas dijadikan sebagai bekalan. Neupeugah lom sambung lé Imam Al-Ghazali, "Falau tanawaluha bil adli lang qata'atil khusumat wa ta'attalal fuqaha." Maka jikalau seandainya manusia ini mengambil, mengkonsumsi dunia ini dengan keadilan, pasti tidak ada pertengkaran dalam kehidupan dan pasti para ulama itu akan nganggur dan istirahat. Tandai jih manusia nyoe geucok donya nyoe deungon keadilan. Hana paké lam gampông. Hana paké pribadi ngon pribadi, hana paké dalam keluarga, hana paké dalam gampông, hana paké di ateueh rhueng donya. Seandai jih ureuëng geupeusaho donya nyoe deungon keuadilan. Nyoe teukeudi ureuëng tuha hana gét deungoe, droen para santriwan santriwati wajéb deungoe beugét. Nyoe kuteumeubuet nyoe. Ya, mangat muho teuukeuen teuh. Ka. Putra makna adil. Neuingat mangat mudah neuingat bunoe. Adil nyan lawan jih zalim. Zalim meu'ilanya. Zalem na dua macam. Na zalem droe keu droe, na zalem keu gob. Zalem keu droe, zalem keu gob. Bandua nyan terlarang. Jangan menzalimi diri sendiri, jangan menzalimi ureuëng nyang laén. Ta contoh ureuëng ilanya droe keudroe. Ureuëng hana geuseumayang. Nak nyoe geuilanya droe keudroe geuh? Nyoe. Geutiek droe geuh lam azeue. Ureuëng hana puasa, hana boh jakeuet, ureuëng tidak melakukan yang wajib-wajib, termasuk ureuëng tidak mau mencari ilmu fardu ain. Ureuëng han geutem mita ileumé peureulée ain, nyan adalah ureuëng zalem keudroe, geuilanya droe keudroe. Nyoe nyang na inoe malam nyoe, nyoe geutanyoe nyang na inoe, nyoe insya Allah 90% na jak beuet nyoe. Nyoe kan? Nyoe. Na meujampu sidroe-droe nyang hana jak beuet. Meunyoe hana jak beuet, nyan hana ilôn yakin lôn, droen han jak keunoe meunan. Nyan meunan mi. Nyoe kan? Ya. Hana mungken ureuëng nyang hana pernah geujak beuet, geujak bak dakwah, hana mungken. Kecuali, na cit kecuali. Hai peue tapeugah kecuali nyan teuma, habéh watée mantong. Nyoe meunyoe ureuëng droeneuh meuninggai meusigoe, na yôn? Nak na yôn? Meunyoe meuninggai meusigoe na yôn? Hana. Hai peue yôn teuma meusigoe jeuet keu burông? Nyang yôn meuninggai sigoe sidroe-droe gob jeuet keu burông, tanyoe udeb kan? Ha, meuninggai sigoe mandum jeuet keu burông jih. Meusé sigoe meuninggai. Meunyoe nyoe saboh gampông, na beuet gampông teuh? Uroe peue malam? Ureuëng inong, ureuëng inong. Uroe peue uroe? Oh ya, uroe, uroe keudeh. Meusé uroe Jumaat. Nyoe droen saboh gampông. Beuet di gampông droen uroe Jumaat. Malam nyoe meuninggai mandum. Nyan na meu-40 Jumaat ukeue nyang gohlom na ureuëng beuet. Nyoe kan? Nyoe meunan? Nyoe hai ni. Oh, neupeugah droen, hai, até hana lé kamoe, ka meuninggai kamoe, ka na ureuëng laén. Ureuëng laén, uroe nyoe na, hana ijak. Nyoe kan? Ya, payah tabujuk lé gobnyan, tamé breueh. Ya, tamé péng bacut, nyoe ka na beuet nyoe, na beuet nyoe, ureuëng beuet hana lé meunasah. Dudoe geujaweueb lé ureuëng nyan, "Hai kuat beuet." Pakon? Nyang ka ku bina ureuëng beuet maté meusigoe mandum. Nyoe kan? Ya. Jadi karena na tajak beuet, maka ék tajak. Hana mencari ilmu fardu ain adalah zalim terhadap diri sendiri. Zalim keu gob, zalim keu gob, ka biasa ka tatu'oh. Kadang-kadang na perbuatan gitu nyang zalim, tapi hana taanggap zalim. Kadang-kadang. Contoh. Aneuk miet awai jak u meuseujid. Nyoe meunyoe kon lôn peugah untuk tanyong bak gurée-gurée laén, hana meusti that nyoe lôn peugah nyoe. Aneuk miet awai jak u meuseujid. Sabab jih mantong aneuk miet. Mantong ban-ban jak u meuseujid. Ayah jih ureuëng ka treb. Ka biasa geujak u meuseujid, geujak teulat-teulat. Ya, nyang ladôm hana geujak lé teuka tuha, sabab ka lheueh geujak watée muda ureuëng sigoe-goe. Aneuk miet kareuna jih ban mantong, awai jak u meuseujid. Idong laju bak saf peurtama. Idong laju bak saf peurtama. Ilikot nyan trok ureuëng chik. Geukheun bak aneuk miet, "Keudeh. U likot." Mungkin basa ureuëng awai kheun anak-anak keubinis nyang lheueh lam meuseujid phon mulai. Ya. Aneuk miet, keudeh, keudeh likot. Na zalim nyan bak geutanyoe nyan, wah na. Ci tanyong lom bak biet lé. Aneuk miet awai ijak, idong bak saf nyang peurtama. Tacok lé geutanyoe ureuëng tuha, tapeugeusé bak saf keudua. Zalim. Pakon? Watée ureuëng ka awai ijak, teumasok aneuk miet awai ijak, ka icok teumpat bak saf nyang peurtama, nyan teumpat nyang idong jih, nyan hak jih. Hak jih nyan. Watée tapeugeusé jih ho laén, nyan geutanyoe ka tarampas hak aneuk miet. Basa agama geukheun deungon ghasab. Ghasab, merampas. Merampas dalam pandangan ilmu fikih tidak mesti dirampas untuk memiliki. Tidak mesti yang dirampas itu harta. Tidak mesti yang dirampas itu konkret. Tapi termasuk yang dirampas itu adalah hak. Nyan geutanyoe zalim. Oh, meunyoe tapeudong aneuk miet bak saf nyang peurtama, Teungku, kasoe. Soe kasoe idong bak saf peurtama ngon idong sabe aneuk miet likot? Soe kasoe? Kasoe likot kan? Kasoe idong sabe aneuk miet. Nyang sabe aneuk miet ideh nyan nyang rayeuk bacut, muphom pura takbir jih. Allahu Akbar. Ka itakbir aneuk miet cék sampéng jih. Tuak begitu. Ingieng lé aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aneuk miet baca Bismillahirrahmanirrahim. Tuak biculok bak punggong ilong. Dudai beudoh aneuk miet nyan, ayo pat seumayang lé, meunan cara seumayang. Nya kan? Salah nyan, Bu. Atra nyang salah nyang ka biasa nyan bèk tanggap beutôi. Aneuk miet ka idong bak saf peurtama, idong ju. Jak geutanyoe ureueng chik, idong sampéng jih. Ma aneuk miet sampéng geutanyoe ék sah seumayang tu. Pakon sah tu? Ladôm gara-gara ureueng chik sampéng tahan sah. Nyan aneuk miet sah, nyan ureueng chik ladôm sah. Man teupèh gaki geutanyoe ngon aneuk miet jeuet. Apa kan jeuet man teupèh? Peue aneuk miet nyan asèe. Peue aneuk miet nyan bui. Peue aneuk miet nyan meunajih. Nyang han jeuet. Nyai tindih. Igilho tapak geutanyoe lé tapak aneuk miet. Tapak aneuk miet, i ateueh tapak geutanyoe, nyan nyang han jeuet. Teupèh tapak geutanyoe ngon tapak aneuk miet, hana peue-peue. Meunyoe meugilho han jeuet, pakon han jeuet? Sabab bak aneuk miet agam nyang gohlom geupeusunat, na najih jih. Bak meuligoe pat. Até gilho até geutanyoe sama deungon geukheun geutanyoe meunanggong najis. Teupèh tapak jih ngon tapak geutanyoe hana geukheun meunanggong najis. Dan peusan lôn keupada ayah nyang muda-muda nyang mantong na aneuk miet cém-cém, watèe neuba aneuk miet nyan neupeurunoe seumayang. Droeneuh neujak bak Jumat, neumé aneuk miet, neupeudong jih sampéng neuh. Oh, meunyoe ureueng laén yo ka aneuk miet droen, neudong droen bak binéh, neupeudong aneuk miet droen bak binéh bintéh, rot wie aneuk miet droen meuseu atai sampéng aneuk neudong droen. Kadang na ureueng chik yo ka aneuk miet. Nyan meunyoe neupeudong aneuk miet lam kawan ureueng chik, neupeudong i sampéng droen ayah, nyan beutôi-beutôi droeneuh ka neupeurunoe seumayang. Neupeurunoe seumbahyang beurjamaah di masjid. Meunyoe neuba neupeudong idéh likot, nyan neupeurunoe jak masjid. Ya, atau jak meurunoe karu masjid. Satu sisi hana masalah cit seubeuna jih. Aneuk miet grob-grob lam masjid nyan peureulèe, Bu. Cukôp yo teungoh aneuk miet nyan hana grob-grob lé masjid. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyang jak bak traweh uroe nyoe, kon nyoe peureté nyang geuba-ba lima tu watèe cék-cék teujeumô. Nyoe mi. Ci survei sigoe, ya, ureueng nyang jak-jak u meuseujid uroe nyoe, jak seumayang traweh uroe nyoe. Aci tanyong bak ureueng nyan, "Idroen baroe jih bang watèe u beuet na tom geuba lima neuh keunoe u meuseujid jak seumayang traweh, na geuba u meulasah jak seumayang traweh?" Pasti geujaweueb na. Gara-gara kayém geujak watèe u beuet, maka jeuet keu tabiat ateueh rayeuk geuteutép meuseujid. Nyoe aneuk miet uroe nyoe ka jareueng ijak u meuseujid, lalée ngon HP. Takot ateueh rayeuk aneuk miet nyan singoh hana soe jak lé u meuseujid, hana soe jak lé u meulasah. Maka meunyoe jameun baroe jih teungku, ureueng-ureueng nyang awai, watèe lheueh seumayang nyan, kadang-kadang geupeulalée aneuk miet meuseujid. Na nyang watèe lheueh seumayang, kadang-kadang geubagi-bagi kueh keu aneuk miet meuseujid. Keupeue? Supaya aneuk miet nyan bri meu'en di meuseujid. Supaya aneuk miet nyan beuteutarék até jih u meuseujid. Supaya watèe rayeuk jih singoh itamong di dalam seorang pemuda yang qalbun mu'allaqun bil masjid. Pemuda yang atenya tersangkut paut dengan masjid. Putra nyang lôn peugah bunoe, tapeugésé aneuk miet bak teumpat idong nyang kana nyan teumasok zalim. Tapi tanyoe nyang kadang-kadang hana tanggap atau hana teupeue zalim. Saboh macam. Saboh macam teuk. Na ureueng awai geujak meuseujid. Geuleueng musala. Geuteubiet siat, geujak umon. Seumbahyang gohlom ikamat. Trok geutanyoe, taleueng musala geutanyoe bak teumpat musala geuh nyan. Cok musala geuh nyan, geupinah. Na nyang pinah dua macam. Na nyang ureueng pakèk luweue li bajèe oblong. Geucok musala gob nyan geulipat, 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 geucok sab, geupeuduek u likot. Sidroe ureueng treuk meuija krông atau meujubah, meujanggot, meusurban. Geucok musala nyan, sab, geukiih naki. Na ureueng geunonton, kiban teungku meujanggot nyan. Hana adab sagai, gasa that buet. Reugoe meusurban, naki geupinah musala gob. Ya bang jih walaupun gobnyan luweue li bajèe oblong, tapi sangat sopan, geulipat, geupeuduek bacut-bacut. Nyan nyang beutôi nyang toh. Nyang pinah ngon aki, pinah ngon jaroe, atau beutôi bandua? Nyang beutôi, pinah ngon jaroe. Nyang pinah ngon aki, salah. Hana adab. Nyang pinah ngon jaroe, meunyoe gadôh musala gob, wajéb geubayeue. Nyang pinah ngon aki, geurôn ngon aki, meunyoe gadôh musala gob, hana payah bayeue. Idroen galak bayeue ata gob atau galak hana bayeue? Galak hana bayeue. Nyang pinah ngon jaroe tidak, peue kheun, takheun tidak berilmu, artinya punya resiko. Nyang pinah ngon gaki, karena mangat bèk roh lam tanggong jaweueb gobnyan, geuteupeue gobnyan na ileumèe geuh meunan, maka geupinah ngon gaki, supaya tidak masuk dalam tanggung jawabnya. Ureueng nyang pinah ngon jaroe bunoe, wajéb geubayeue. Pakon wajéb geubayeue bila gadôh? Karena ka itamong dalam tanggung jawab gobnyan. Nyang na sidroe kak leumui silop gobnyan 30. Sidroe kak teuk leumui tapak gobnyan 40. Karena geujak toe keunan siat, geusok silop nyang 30 bunoe. Tapak geuh 40 ikak nyan. Geusok. Na sidroe ibu jak bloe silop barô. Silop meuhai. Pat jak bloe, bak toko lhèe limong. Ilom mahai geubloe bak toko 35 ribèe. Lagak silop. Silop barô i luwa. Geuteubiet u luwa geujak cok silop geumeutamong u dalam. Nyan ban geujaga bèk bulut. Uroe Rabu geujak bak beuet ngon silop barô meuhai nyan. Geupeuduek lah meuklèh bacut. Na mawa teungoh geuduek inan i balè geuneuk jak u mon. Geukalon silop nyan meuklèh geusôk yue siat. Trok keudéh u mon ban saboh geurhah. Donya nyoe. Dengan cara keadilan, lanqata'atil khusumat. Ha, tidak ada pertengkaran. Ulama pun hana hék untuk ijtihad. Wa ta'attalal fuqaha. Walakinnahum tanawaluha bisyahwat. Tetapi manusia nyoe mengambil dunia ini dengan keinginan-keinginan. Peutrok hot. Yang penting hot gobnyan beutrok, masalah gob meuilanya hana urusan. Yang penting kaméng gobnyan beutrok, masalah tujuan lé ureuëng po asam geupeugah bak kak kaméng nyoe. Ka hana geubayeue, mangat geujaga bék tamong lé ukeue. Tapi até geujaweueb lé kak kaméng, meutamah sakét ureuëng po asam. Ya, gara-gara nyan terjadilah pertengkaran-pertengkaran yang membawa kepada perkelahian, membawa kepada pembunuhan, membawa kepada peperangan. Famassatil hajatu ila sultan, maka butuhlah kepada seorang pemimpin. Lam gampông beuna geuchik. Lam dusun beuna kepala dusun. Pakon manusia bunoe nyang paké? Pakon manusia nyang paké? Bak ipeutrok hon. Fal alim. Apa kan? Fal faqihu huwal alim bi kanunis siyasah. Dengan kanun politik atau kanun kepemimpinan. Nya, inan geutanyoe santri-santri, teungku-teungku, garis bawahi lé dikrek. Nan deungoe keunan? Teungku nan deungoe keunan? Nah, garis bawahi lé dikrek. Fal faqih. Ulama kubu geuberpolitik, ulama hana mengerti politik, agama hana urusan dengan politik. Nyan ureuëng peugah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ulama adalah orang yang mengerti kanun politik, mengerti kanun pimpinan, mengerti untuk mensiasatil makhluk. Siapa? Ulama. Nyang keujeuet ureuëng watée ka meupaké hase peugah lé ureuëng nyoe, hase peugah lé teungku, lé ureuëng jih, hase geupeugah lé dusun, ah, hôi bak Teungku Imum. Ipeugah bak Teungku Imum. Lheueh geupeugah lé Teungku Imum pih hase di hai tem gét. Na teungku balai pengajian inan lam gampông nyan. Hôi teungku nyan. Innahu muta'allaqun aidan biddin, lakin la binafsih, bal biwasitatit dunya, fa innad dunya mazra'atul akhirah. Neumeusumpah Imam Al-Ghazali. Demi umurku aku bersumpah, sesungguhnya kepemimpinan itu berkaitan pula tokoh. Ingat haba nyoe nyang keudua. Imam Al-Ghazali neumeusumpah kepemimpinan berkaitan dengan agama. Kepemimpinan dalam nanggroe demokrasi adalah lewat jalur politik, sama dengan politik itu berkaitan dengan agama. Asy-Syadzili. Imam Al-Ghazali adalah arif billah. Imam Al-Ghazali adalah waliyun min auliya illah. Imam Ghazali nyan aulia, ya bahasa kita. Imam Ghazali mengatakan, ulama adalah orang yang mengerti dengan kepemimpinan. Imam Al-Ghazali yang bersumpah bahwa politik macam ni, na sekuler kanan, na sekuler kiri. Hana peue taharap perbaikan di dalam nanggroe, hana peue taharap nanggroe nyan gét, bumoe nyan gét, apabila tidak melalui jalur kepemimpinan. Maka neukheun, pemimpin itu adalah penjaga. Sesuatu yang tidak ada pondasi dipastikan hancur. Sesuatu yang tidak ada penjaga dipastikan hilang. Segala sesuatu yang geutanyoe peubuet, geutanyoe ureuëng Islam, harus berpondasikan agama. Tajak u blang pondasi. Mi dan ayah, para pemuda, generasi-generasi bangsa ke depan. Meunyoe tabaca dalam sejarah, sejarah Islam tempo dulu, nanggroe-nanggroe Islam nyan jaya. Negara suku Salam, kureueng tingat lôn tuan. Meunyoe kon lumboi peuet terkuat di dunia, pasti lumboi limong. Yang jelas, Kerajaan Aceh Darussalam itamong di dalam salah satu lima negara superpower. Meunyoe Aceh lumboi peuet, na laén nyang lumboi limong. Nyang lumboi sa teuh nanggroe. 14. 14 April 2024. Turki, negara Islam pertama terkuat di dunia, runtuh. Meunyoe hana salah lôn tuan, tanggal 22 buleuen 4 nyoe geunap keuhancuran Islam 100 thon. Geunap 100 thon, ureuëng Islam ibarat aneuëk manok icok ma jih lé kleueng. Geunap 100 thon umat Islam tertindas. Orang yang memperbaharui, baik di dalam kehidupan agama maupun dalam kehidupan dunia. Maka mi dan ayah, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, Palestina beumerdeka. Bék trok thon 2027. Palestina, hubungan geutanyoe dengan Palestina bukan hanya karena sama-sama Islam, kon. Leubeh daripada nyan. Palestina nyan adalah buminya para nabi-nabi. Palestina nyan teumpat transit Nabi. Watée neujak Isra Mi'raj dari Makkah, neutransit di Madinah, dari Pakon dua boh kiblat? Nabi teungoh neuseumayang neuhadap Baitul Maqdis. Nabi neuseumayang neuhadap Baitul Maqdis. Teungoh Nabi neuseumayang, malaikat Jibril neutreun, neupeurintah bak Nabi hadap Ka'bah. Maka Nabi teungoh neuseumayang, nah, Lut diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ho neuplueng? U Palestina. Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Raja donya soe? Nabi Sulaiman, eh? Nyoe mi, na teuingat? Nabi Sulaiman. Raja donya. Daud peue Sulaiman? Sulaiman. Maryam, ibunda Nabiullah Isa, lheueh melahirkan. Biasa manusia lheueh melahirkan dalam keadaan sangat lemah. Tapi Maryam mampu menggoyang-goyangkan bak kurma. Itu adalah sebuah kejadian yang menyalahi adat. Dan di Palestina, sahabat Nabi 5000 droe syahid di Palestina. Maka bumi Palestina nyan dikatakan dengan bumi Palestina. 7 buleuen peuet, 6 buleuen geumuprang, 30 ribée syahid. Aneuëk miet, ya, masya Allah. Ureuëng inong hamil, iplah pruet, itarek aneuëk u luwa di hadapan suami, dinonton oleh kakak-kakaknya, kemudian dibunuh. Dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah, Imam Al-Mawardi neutuléh, "Al-imamatul maudu'atu li siyasatid dunya li harasatid din wa siyasatid dunya. Al-imamatul maudu'atu li harasatid din wa siyasatid dunya. Kepemimpinan di dunia ini berpolitik sebagaimana tujuan yang tertulis dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah, maka Palestina tidak seperti hari ini. Bayangkan, kalau Arab Saudi atau negara-negara pengekspor minyak diboikot, diembargo minyeuk, hana kirém minyeuk keu Israel, ngon peue ipe pesawat? Seandai jih nanggroe Islam pengekspor gas hana geubi gas keu Israel, ngon peue bèk peue kheun, magun nyoe basa geutanyoe. Na minyeuk nanggroe Israel ban-ban nyoe, tapi di minyeuk neusimpan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam nanggroe Islam. Meunyoe han kapeumeurdeka Palestina, minyeuk bak ma keu kalakèe. Amerika nyan payah ilieh mai. Meunyoe ureueng Islam geuembargo minyeuk, Amerika nyan payah ilieh mai. Inyak mai payah ipeugah keu pesawat. Keu minyeuk pesawat. Tapi ini tidak terbuka pada umat Islam. Hana teuhah atra nyan pada umat Islam. Meunyoe baroe jih jameun hana meunan teungku. Nyang keujeuet Turki adalah superpower pertama. Pemberontak baroe jih jameun soe? Awak Arab. Anco Khilafah Utsmaniyah. Siapa yang menghancurkan? Mustafa Kamal, Yahudi Donama, melalui pemberontakan-pemberontakan yang dibiayai oleh Inggris, nanggroe Arab berberontak bak watèe nyan, ancolah Turki. Maka ureueng Islam sampai uroe nyoe karab geunap 100 thon lagèe aneuk manok icok mai lé kleueng. Nyoe atra nyoe beutateupeue aneuk-aneuk muda uroe nyoe, generasi agama, generasi bangsa ke depan, bangkit, berpikir benar, berpolitik benar, supaya umat Islam kuat keulayi. Nyan lagèe nyan nanggroe baroe jih jameun. Dudoe anco mandum. 30 boh daulah Islamiyah hancur. Pakon hancur? Karena politik bukan lagi untuk menjaga agama dan bukan untuk memimpin dunia. 30 boh daulah Islamiyah anco, até tapeuriksa alasan jih sama mandum. Termasuk Aceh Darussalam. Kuat kerajaan Aceh Darussalam masa Sultan Iskandar Muda. Pakon? Karena agama. Karena agama. Sultan geujaga agama, kekuasaan geujaga agama. Karena kekuasaan geujaga agama, agama kuat. Watèe agama kuat, ahli agama juga memperkuat kekuasaan. Maka geupeugah, apabila sultan hana lé berfungsi untuk menjaga, peue nyang harus dijaga lé sultan, semua segala sesuatu yang dijaga oleh syariat, itulah tugas sultan untuk dijaga. Agama hadir untuk jaga nyawöng. Sultan harus geujaga nyawöng rakyat. Agama hadir untuk geujaga harta. Maka geupeugét hukuman koh jaroe. Meunyoe uroe nyoe peugét hukuman penjara. Maka selamatlah harta. Harta rakyat harus dijaga oleh pemimpin. Agama hadir untuk menjaga wibawa. Maka na had tudoh. Apabila na ureuëng icok itudoh gob, kon berdasarkan bukti, meunyoe na saksi hana geukheun tudoh. Karena hana leungkap saksi, geukheun tudoh. Nah, geucok had tudoh. Pakon geupeugét had tudoh dalam agama? Untuk menjaga wibawa rakyat, umat. Agama hadir untuk menjaga akal. Maka Geujilét ureuëng nyang jieb arak, ureuëng nyang merusakkan akal. Geudenda. Selamatlah akal. Apabila akal nyoe hana geujaga lé peumimpin, ureuëng mabök, imabök laju, peue keu mabök deungon minuman keras atau mabök sabé dan segala macam, maka akal rakyat akan hilang. Agama hadir untuk geujaga keturunan, maka ada denda kepada ureuëng nyang meuzina. Karena meunyoe hana geucok denda kepada ureuëng meuzina, keturunan han seulamat. Nyang keujeuet meunyoe peue kheun poliandri. Meunyoe ureuëng agam sidroe ureuëng agam le peurumoh ikheun poligami. Meunyoe ureuëng inong sidroe lakoe geule ikheun poliandri. Ya? Nyoe poliandri kheun. Nyoe poligami. Poli itu ya pukul. Gami nyan game, pukul game. Poliandri, untuk memukul harus antri. Sidroe ureuëng inong na dua lakoe. Sidroe ureuëng inong dua lakoe meuteue. Nyoe bèk neupike hana keujadian. Nyoe bak gob kadum, bak geutanyoe kana teuh. Sidroe ureuëng inong dua lakoe. Apa saat sidroe? Apa saat sidroe? Lahé aneuk saboh. Soe po aneuk nyan? Lakoe keudua, Saat dan Said. Lahé aneuk saboh. Aneuk apa Saat atau aneuk apa Said? Hana turi kah? Taneuk peugah aneuk apa Saat, apa Said na dua keunan. Taneuk peugah aneuk apa Said, apa Su'ud na jatah inan. Hana jeulaih keuturonan. Maka agama menjaga keturunan, mengharamkan zina, memberi denda kepada para pelaku zina. Segala sesuatu yang dijaga oleh syariat itu harus dijaga oleh sultan, harus dijaga oleh pemimpin. Wa ma la harisa lahu fadai'un. Sesuatu yang tidak ada penjaga dipastikan hilang. Akai hana soe jaga, gadôh. Harta hana soe jaga, gadôh. Wibawa hana soe jaga, gadôh. Keturunan hana soe jaga, gadôh. Sesuatu yang tidak ada pondasi dipastikan hancur. Masa Sultan Iskandar Muda, Sultan geupeukong agama, agama kong peukong Sultan. Ad-dinu yuqawimul muluk, al-muluk yuqawimuddin. Sultan memperkuat agama, agama memperkuat sultan. Arti jih peue? Ahli agama geupeukong sultan. Karena sultan geupeukong agama. Nyoe Aceh beureujeih jameun. Dudoe, reuloh, anco, anco, anco. Sultan hana lé geujaga agama, ahli agama hana lé geupeukong sultan. Tinggallah Aceh provinsi dari salah satu daripada 33 provinsi Indonesia. Nyang keujeuet nyang hawa teuh. Wahai bansa Aceh, nyang hawa teuh, antara keukuatan nanggroe deungon keukuatan ulama beumeusapat. Tidak ada negeri yang kuat apabila tidak bersatu kekuatan negeri dan kekuatan agama. Tapi setiap nanggroe yang bersatu kekuatan negeri dan kekuatan agama, nyan banmandum nanggroe nyan adalah nanggroe nyang kuat. Meunyoe han, anco. Nya. Nyan ban. Budak, budak lewat nyan neuboh kak. Sabon manoe pu? Lifebuoy. Ya. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mak. Bak geutanyoe mandum-mandum. Barang-barang nyang kirém péng keu Yahudi, hareuem neubloe. Nyan keu lé awak nyoe boikot. Boikot. Hareuem neubloe. Kentucky nyang manok teucroh, ha. Peue kheun KFC? Peue kheun nyan atra nyan? Ya, manok icroh lé KFC nyan, nyan hareuem bloe. Neubloe mantong manok nyang icroh lé ureuëng mané. Icroh lé ureuëng geumpang, keunan nyang bak rak dum nyang kon KFC sit nyan. Nyan mantong neubloe. Manok ka pasti manok udeb isie, cara isie ka pasti beutôi, cara imeusuci ka beutôi ipeusuci. Meuseu tabloe sie manok bak ureuëng hana jeulaih, bak ureuëng hana agama, takot bangke pakri. Na manok bunoe maté, ineuk sie, ka maté bunoe. Icok icroh laju, pajoh di tanyoe tapeugah mangat that manok awaknyan croh. Peue han mangat man lagée asée pajoh bangke. Kadang hana beutôi sie. Kadang hana beutôi bak ipeusuci. Meunyoe bangke manok, meunyoe hana beutôi sie, bangke, beutôi sie, hana beutôi ipeusuci, najih. Huköm pajoh najih, hareuem peusunat. Meuseu manok nyan lheueh sie hana suci watée ipeusuci. Na saban ngon tapajoh ék leumo. Saban. Saban. Meunyoe tapajoh nyan atra nyang najih kiban, huköm jih hareuem. Meunyoe makanan geutanyoe hareuem kiban. Neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Atau, "Kullu lahmin nabata minas suhti fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, nyan leubeh aula kepada neraka. Tapajoh makanan hareuem nyan kadang na nyang jeuet keu asoe teumi. Hai abang, hai tokoh-tokoh, hai bapak-bapak. Kadang na nyang jeuet keu asoe teuh, asoe nyang jeuet bak makanan nyang hareuem leubeh aula keu neuraka. Makanan nyang hareuem nyang tapajoh nyan kadang-kadang na nyang jeuet keu darah. Darah nyan diolah, na nyang jeuet keu mani. Mani nyan diolah, na nyang jeuet keu aneuëk teuh. Paki meunyoe aneuëk geutanyoe jeuet bak mani nyang beusumber daripada makanan haram. Daging mantong terbuat daripada makanan haram, neraka leubeh aula. Apalagi dari ujong ôk sampai ujong aki terbuat daripada makanan yang haram. Bék neubloe inan, bék meu'ueng nyan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh memang ureuëng teulat kaya. Hana sie pajoh manok nyang icroh lé ureuëng gampông droe teuh, beumanok ideh bak kafe sie nyan. Nyan ruti nyan peue kheun McDonald nyan. Macam-macam, nyoe kheun ureuëng tanyoe McDonald, na ureuëng kheun McDonald, ikheun lé awak Malaysia McDonald, macam dum meunurot bahasa. Nyan kan kueh boh lu nyan nyang saban geupeugét lé Nek Lima. Cuman boh lu awak nyoe gét kumbong, gét ibeudôh. Meuhai peubloe, até tawoe inan ibi keureutah nyan saboh seunang, teuh geutijik McDonald. Meucah tanyoe ureuëng pajoh McDonald. Meucah tanyoe jai that péng. Boh. Lagée pat yah nyang peunteng meukawen jih keunan. Imeunikah ipat i luwa nanggroe, imeukawen aneuëk, ibloe jet pribadi. Geulinyueng anteng-anteng peurumoh 100 juta, bajée 40 juta, peue han 40 juta mah, timah ka pajoh. 271 triliun korupsi. Nyan ngon nyan tapeubaga-baga droe. Tai lembu. Bék meunan tanyoe ipo. Nyoe budak bék neubloe, budak nyang kirém péng keudeh u Yahudi. Unilever nyan bék bloe. Na beungéh dek kupeugah meunan. Ie Aqua bék lé bloe. MUI Indonesia geupeuhareuem. Tabloe ié Aqua ratusan takirém péng keudeh keu Yahudi. Neubloe budak, neubloe sabon, neubloe Rinso, neubloe nyang peue kan alat pembersih nyang na kirém péng keudeh Yahudi. 200 inoe neukirém, 300 ideh, 100 inoe, 50 ideh. Até neupeusapat idon sibuleuen na neukirém péng keudeh 150 ribèe. Neupeugah keudeh bak setan Yahu. Neupeugah bapak Yahudi. Neupeumeu'ah lôn beuh, kali nyoe nyang ék lôn bi péng keudroe 150 ribèe neubloe, aneuk beudé duduek na nyang meureumpok neujak timbak aneuk miet Palestina. Jeuet, jeuet, jeuet meunan buet. Buka utak. Bèk suweuem ék manoe. Uroe nyan nan sang ka bekot, bekot mandum. Nyang ka hana bekot lé. Nyunseb ekonomi Yahudi watèe geubekot lé umat Islam uroe nyan, nyunseb 11 persen. Sampai uroe nyoe mantong kafé di donya uroe nyoe teungku dibekot produk Yahudi. Kiban cara ureueng Islam meu? Meunteue ilong han jeuet kuboh nyoe kan budak nyan. Eh, asai. Beurangkapeue jeuet. Eh, beurajeh nyan mak-mak geutanyoe nyan droeneuh uroe nyoe tari, karena tari mak jameun. Nyan mak nyan nan teupeue boh budak jameun. FIFA. Saboh sak lhèe-lhèe reutôh. Moi limong na teuingat jipo kan? Oh, meukeutam ureueng bak watèe nyan. Alami. Budak FIFA, oh, cukôp tari-tari ureueng. Bukti jih peue aneuk tari-tari ureueng nyoe tu. Ureueng agam na nyang boh bak FIFA jameun. Lôn na roh nyoe. Cok budak FIFA nyan boh. Lheueh boh cok ija yah lôh lhap. Ngat meuri putéh bacut. Nyan dang neuboh uroe nyoe. Meunyoe jeuet bak lakoe hana neuboh budak, hana payah na bloe tadi budak nyan hai. Cit nyang bak ayah sinyak lé. Tanyong bak ayah sinyak, "Ayah, ayah, meuseulong hana lôn boh budak jeuet, ayah." Nyan jeuet peue jaweueb? Geukeureueng laén. Aneh nyoe. Ureueng nyang bak lôn, meuseu hana lôn boh budak ayah jeuet. Meunyoe bak lôn geutanyoe nyan. Ka beureukeun ka kupeureulèe bèk kaboh. Kan cukôp jai beh pangkai keu budak. Ya kan? Budak, lip, cila. Peue lom nyang meublek-blek nyan. Meuseu jeuet bak ureueng agam hana boh, bèk boh sabe. Atawa geupeugah lé ureueng agam, jeuet, até tajak u luwa bèk taboh, até taduek inoe rumoh mantong boh. Ka beutôi nyan? Di malam na tuan boh budak? Na khilaf, na jaweueb na, na jaweueb hana. Bajèe meuhai na tuan meusok lheueh seumayang Isya? Daster. Meunyoe nyang hak droe tanyoe ureueng inong, lheueh seumayang Isya nyan, cok budak boh. Nyan ayah inai gampông. Cok budak boh, cok lip boh, cok cilak boh, cok bajèe nyang meulipat jih sôk. Jak-jak lam rumoh. Jaweueb macam-macam. Meunyoe neuboh budak nyan kareuna gob, buka kitab atau hadis-hadis yang berbicara tentang nyan, salah satu jih kitab Uqudul Lujain. Aneuk dara, ureueng nyang mantong dara-dara, pakat beuet kitab Uqudul Lujain nyan. Ureueng inong geuteubiet geupakèk budak, geupakèk cilak, geumeuhiah-hiah, geumeulagak-lagak, geupakèk minyeuk prèt. 500 meter lewat gobnyan mantong tinggai bhèe minyeuk prèt meupuah-puah inoe likot. Nyan ci kalon kiban neupeugah lé Nabi. Ha, lam hadis Nabi. Oh, ilôn hana kuboh budak kan malèe ayah sinyak. Aci tanyong bak ayah sinyak. Ayah, meunyoe lôn, lôn jak bak pista hana lôn boh budak na malèe na. Nyan langsong geujaweueb lé ayah, bak lôn leubeh paih hana kaboh budak na. Pertama, pangkai hemat, nyang keudua hana ikeureuléng lé gob. Nyoe kan? Ya. Israel nyan penguasa dunia. Politik atra jih. Pendidikan atra jih. Ekonomi atra jih, demokrasi atra jih. Geutanyoe ureuëng Islam ka lheueh hanco uroe nyan. Nyoe tameudoa lheueh geunap hanco 100 thon nyoe, meudoa beubangkét keulai. Meunyoe merdeka Palestina nyan, Islam bangkét. Meunyoe ureuëng Islam neugara Islam kompak geuprang Palestina, ibantu lé Amerika, iprang nanggroe Islam, maka akan terjadi perang donya nyang keulhèe, nyan nyang hawa teuloe. Nanggroe nyoe prang jih, nanggroe jih prang keudeh, seurang keunoe, seurang keudeh, nyan baru hawa teuloe. Keumah ma Yahudi. Nyan bah. Ilong ureuëng nyan cukôp trép, Teungku, lôn manoe hana pakai sabon. Bak kantin lôn sabon Yahudi tu. Hana pakai sabon. Igoe nyan cukôp trép kusikat nyan ngon ija gasa. Hana pakai Pepsodent, Ciptadent. Meunyoe jameun ngarang, geuthok-thok ié pue keu tangke u. Thok-thok tangke u geuculok arang nyan, mupreu igoe. Sayang lôn ureuëng nyan na aneuk lôn glah lhèe seudeh. Icok ié, mantong sisa barang bak kantin. Fanta icok. Meukalon lôn, "Hai, beuh. Ié Yahudi nyan hana geuteupeue. Bèk rôh kah ilèe nyan ureuëng Palestina." Barô bacut ijih. Pam itiek lam tông brôh. Sayang lôn cit mubazir, jih pih ka tahôi. Jeuet ju uroe nyoe keuneuk siat-siat. Atra ka bloe lôn keu. Nyoe teungoh hanjeuet bloe-bloe lé. Kantin hareuem puwoe atra Yahudi keunoe. Meunan lôn peugah. Meunyoe seluruh masyarakat donya uroe nyoe nyang dong blah Yahudi hanya 12 boh negara. Nyang laén kafé dan Islam sampai uroe nyoe unjuk rasa, "Free, free Palestine. Free, free Palestine." Ureuëng ngon luweue puntông. Ureuëng inong hana ipakai jilbab, unjuk rasa Palestina merdeka. Kenapa? Karena baru kali ini mereka tahu bahwa genosid yang terjadi di Palestina nyan adalah poh biek di Palestina. Kon prang. Meunyoe muprang, teuntra ngon teuntra. Meunyoe teuntra ngon aneuk miet, nyan geukheun poh biek. Maka donya uroe nyoe iteupeue, nyan adalah peue kheun pembunuhan massal terhadap masyarakat dan anak-anak Palestina. Maka seluruh nanggroe, kecuali 12 boh nanggroe, bandum menginginkan Palestina merdeka. Nyan nyang ka lheueh bloe nyan jieb ju ilèe babeh. Nyan. Lheueh nyan bèk bloe lé. Nyan, cocok meunan kah? Nyan. Neukalon, neutanyong bak wayong aneuk turi. Meunyoe na nyan peue kheun TikTok nyan, kanturi, teuh-teuh barang nyang atra Yahudi nyan. Lam rumoh geutanyoe cukôp le barang Yahudi nyan. Alat seumeurah geutanyoe nyan cukôp le, mainan aneuk-aneuk geutanyoe cukôp le dari Yahudi nyan. Nah, maka uroe nyoe nyang atra nyan tameudoa. Di masjid sunat. Ya, masjid nyang na jamaah leubeh-leubeh uroe Jumat. Baca kunut nazilah. Setiap musibah yang terjadi terhadap umat Islam, sunat baca kunut nazilah. Baca doa untuk Palestin. Yang penting, Allahumma ksyif anna wa an jami'il muslimin minal bala wa ma puakun minal bala ma la yakshifuhu illa ghairuk. Ma la yakshifuhu, nyang hana lôn meulindong, nyang hana soe buka atra nyan melainkan Droen, ya Allah. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Wa zilla syirka wal musyrikin. Wa dammir a'da ad-din. Allahumma fadil Masjidal Aqsa minal Yahudil hakidin. Ya Allah, peliharakan Masjidil Aqsa daripada Yahudi-Yahudi yang dengki. Allahumma a'idil Masjidal Aqsa ila rihabil muslimin. Ya Allah, kembalikan Masjidil Aqsa ke pangkuan umat Islam. Allahumma wa tahhiril Masjidal Aqsa minal Yahudil ghasibin. "Ya Allah, sucikan Masjidil Aqsa itu daripada orang-orang Yahudi perampas. Allahumma alaika bihim, ya Allah, di ateueh droen, ya Allah, dengan mereka itu orang-orang Yahudi." Artinya, neupeumeularot, ya Allah, ureuëng Yahudi nyan. "Fa innahum la yu'jizunaka." Karena Yahudi itu tidak sanggup melemahkan engkau, ya Rasulullah. Ya Qawiyyu ya Matin. Wahai Allah yang Maha Kuat. Wahai Allah yang Maha Perkasa. Ihzimil Yahuda. Hancurkan, goyangkan orang-orang Yahudi. Wazalzilhum, dan goyangkan mereka. Nyan doa. Allahumma, ya Allah, ya Tuhanku, bila na ureuëng nyang bermaksud Islam, wa man arada bil Islam wal muslimin bisu'in, fasyghilhu fi nafsih. Bila ada orang yang bermaksud jahat terhadap Islam dan umat Islam, sibukkan dengan dirinya. Dan jadikan pengaturan yang dilakukan oleh mereka itu adalah sebagai penghancuran. Allahumma ansurna wal muslimin wal mustadhafin wal mujahidin fi Palestin. Ya Allah, bantu kami. Ya Allah, bantu umat Islam. Ya Allah, bantu orang-orang yang dianiaya. Ya Allah, bantu para mujahidin di negeri Palestin. Nyan baca lam kunut. Ya, meunyoe hana gét jeuet, yue tuléh bak gurée-gurée. Seutôt atra nyan tuléh. Sunat kunut suboh. Luho sunat baca kunut. Asa sunat baca kunut. Maghrib sunat. Isya sunat. Apalagi uroe Jumat teungoh uroe ramé-ramé. Harus tameudoa Palestina nyan beumerdeka. Nyan meunyoe atra nyan ka gét, meunyoe peundidikan ureuëng ka gét, nyan adalah gét nanggroe. Meunyoe nanggroe ka gét, pasti itimoh tumbuh-tumbuhan nyang gét. Nyang teuh, wal baladut thayyibu, bumi yang subur. Apa yang dimaksudkan dengan bumi yang subur? Adalah até. Até nyang gét akan itimoh buet-buet nyang gét. Até nyang brok akan ditimoh buet-buet nyang brok. Até manusia ibarat daripada bumi yang subur dan bumi gersang. Bumi nyang subur tatiek aneuëk campli itimoh imuboh. Bumoe nyang gersang, nyang meuaneuëk batée meukareueng, tacok aneuëk campli tapula tahira satöh deungon gét, tapi teutab jih irak irée. Artinya, até manusia nyoe dua macam. Até ureuëng mukmin, até ureuëng kafé. Até ureuëng mukmin ibarat daripada bumoe nyang subur. Até ureuëng kafé ibarat daripada bumoe nyang gersang. Até ureuëng mukmin akan tumbuh nur, akan tumbuh ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Até ureuëng kafé han item timoh nur, tidak ada tempat untuk nur, tidak ada tempat untuk ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe tapeureulée lé geutanyoe beugét, maka peugétlah até. Ngon peue tapeugét até? Deungon ilmu fikih, mangat sah taibadat. Deungon ilmu tauhid, mangat sah iktikad. Deungon ilmu akhlak, ya, mangat seulamat ibadat. Geukheun ilmu akhlak nyan adalah ilmu tasawuf. Mangat gét akhlak, mangat seulamat ibadat, hana ria, hana teukabo, hana sombong, hana dengki, óh lheueh nyan hana fitnah, hana caci maki, dan segala macam, maka selamatlah ibadat geutanyoe watée uroe akhirat. Apabila seorang suami ingin istrinya baik, maka perbaiki istrinya dengan ilmu lhée macam. Apabila seorang ayah menginginkan anak-anaknya baik, maka perbaiki anaknya dengan ilmu nyang lhée macam. Apabila tokoh-tokoh ingin masyarakatnya baik, maka perbaiki masyarakatnya dengan ilmu lhèe macam. Maka karena nyan mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, wahai ureueng-ureueng nanggroe, aci sigoe tarobah pemikiran bangsa Aceh nyoe kepada yang lebih baik. Aci tarombak pendidikan Aceh nyoe. Uroe nyoe nyang peukheun partai nyang paleng kuat inoe di Aceh adalah PA, 20 boh kursi di DPR. Jumlah parlok inoe di Aceh kali nyoe thôn 2024 hanya 25 boh. 25 boh kursi. Jumlah kursi di DPRA padub? 81. Hawa lom, hawa geutanyoe mandum, talumpoe lé geutanyoe. Partai lokal di Aceh, di Banda Aceh nyan, beuna 45 boh paleng kureueng. Beuna 45 boh. Mangat leubeh 50%. Aci sigoe lheueh nyan, aci pike siat, pendidikan bangsa Aceh, bèk lé pendidikan Belanda keubah. Nyoe watèe kupeugah atra nyoe, atra jameun nyoe, na ureueng bungéh keu lôn watèe kupeugah atra nyoe. Bungéh keu. Tapi atra nyoe payah rombak. Neuci pike siat ilèe pelajaran sikula bak aneuk. Nyoe kan kupeupép droeneuh guru. Kan kupeupép droeneuh ibu. Kan kupeupép droeneuh kepala pendidikan. Geutanyoe bangsa Aceh na hak untuk tarombak pendidikan. Kita punya kekhususan. Punya otonomi khusus. Sebelum otonomi khusus, kita duluan punya keistimewaan. Istimewa adat, istimewa pendidikan, istimewa agama. Keistimewaan ini tidak kita gunakan. Jogja ipakai keistimewaan. Jogja hana ipiléh gubernur, kesultanan mantong berlaku. Keraton mantong udép. Geutanyoe meunyoe tapakai tingkat keistimewaan mantong, keistimewaan pendidikan, jeuet pendidikan bangsa Aceh nyoe beda ngon pendidikan nyang laén. Mantong gak pendidikan jameun tu. Jameun na PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Uroe nyoe na PMP ya? Hana. Jameun lam PMP nyan na pendidikan moral, baik kheun. Moral nyan akhlak. Gak jameun bacut. Uroe nyoe geutanyoe meuseu takeuneuk rombak nyan jeuet, jeuet. 2013 ka lheueh tapeugah-peugah atra nyan lam peuratoe. Sabab watèe masa Zikir, Zaini dan Muzakir na reuncana mengislamisasi pendidikan. Maka lôn watèe nyan lôn kampanye dalam dakwah nyan peue kheun pendidikan, peue kheun rombak format atau sistem pendidikan khususnya kepada geutanyoe bangsa Aceh. Mangat gèt generasi ukeue. Nyoe neukalon neupat bak gob. Na aneuk miet SMP, aneuk miet SMA nyang ka imè-mè peudeueng bak jalan. Ipeugah di Aceh Utara na korban, lôn hana ku. Ipeugah na korban. Ijinieb ureueng nyan na iteupuek saboh. Aneuk miet rita SMP ijak bak jalan nyan teungoh malam-malam nyan. Peudeueng ôt-ôt noe cupo. Ihu ateueh aspal cengih, ipeupa apui. Mangat iteupeue lé gob jih mè peudeueng, ôt-ôt noe sapo peudeueng. Mereka berada di bangku SMP, ada yang berada di bangku SMA. Bukankah mereka itu orang-orang yang berada di lembaga pendidikan? Bukankah kita menganggap dan meyakini bahwa SMP, SMA itu lembaga pendidikan? Tapi kok bisa output daripada lembaga itu tidak melahirkan anak-anak yang terdidik? Watèe takheun lembaga pendidikan nyan inan na pendidik, ada gurunya. Ada anak didik, siswanya. Ada bahan didikan, kurikulum. Kurikulum saat meuubah-ubah lawét nyoe, watèe nyoe. 99 rubah kurikulum. 2004 na rubah kurikulum. Óh lheueh nyan 2009 na rubah kurikulum. Nyoe ka meurubah lom kurikulum. Geutanyoe bangsa Aceh, wahai para parlemen yang ada di DPRA, apakah anda dari Parnas, leubeh-leubeh droeneuh saudara-saudara aduen-aduen dari partai PA, dari partai lokal, mari kali nyoe aci pike siat keu bangsa. Wali Borneo jameun geupeugah peujuangan geuneuk peuseulamat bangsa donya dan akhirat. Geuneuk peumeurdeka bansa donya dan akhirat. Uroe nyoe taci peumeurdeka akhirat bansa teuh. Tabri pendidikan nyang memadai keu aneuk geutanyoe di rumoh sikula. Nyang mengajar guru di rumoh sikula. Hana rôh ureuëng laén. Tapi tapeugét hormat, tapeugét sistem uroe nyoe. Supaya aneuk geutanyoe tamat SMA. Aneuk geutanyoe nyan beuseuleusai ileumé fardhu ain. Aneuk geutanyoe nyan beuna skill deungon ileumé bak sikula nyan beujeuet menghasilkan uang, supaya generasi bansa Aceh jadi generasi-generasi yang produktif, generasi yang bisa menghasilkan, bukan generasi yang konsumtif, jak lakée buet bak gob, jak mita péng bak gob. Bék nyan generasi bansa Aceh. Beugenerasi yang mampu menghasilkan dan beujeuet kepada generasi-generasi yang berakhlak. Hana laén cara, bang. Wahai para pejabat-pejabat, wahai Bapak Gubernur, wahai pejabat Aceh, wahai para DPR, DPR yang ada di Aceh, tidak ada lain cara untuk menyelamatkan generasi Aceh selain daripada pendidikan. Pendidikan yang kita maksud adalah pendidikan agama. Aci mupakat teuga tanyoe. Meunyoe mupakat, tanyoe gampang. Keukuatan na bak droen, talakée cara bak para ulama. Maka sekali lagi, lewat media nyoe, hana khusus kepada ureuëng deungoe nyoe, termasuk para pemirsa yang na bak media sosial. Mari kita kuatkan Aceh, yaitu dengan gabungnya kekuatan nanggroe dan kekuatan para ulama. Mari ciptakan sebuah situasi di Aceh, sebuah pendidikan di Aceh yang mampu menyelamatkan bangsa Aceh. Meunyoe nyan ék tapeugét, wahai aduen-aduen, wahai bapak-bapak, generasi Aceh nyoe hanya menunggu 3 tahun. 3 thon meugantoe generasi, ka rôh dalam generasi pendidikan. Droeneuh hana lé bak DPRA, neuwoe dalam kubu. Droeneuh hana lé jeuet keu pejabat Aceh. Droeneuh hana jeuet lé keu pejabat kabupaten, neuwoe lam kubu. Tapi pahala nyan mengalir keu droeneuh. Pakon? Karena roh droeneuh menciptakan, karena roh droeneuh peuseulamat bangsa Aceh di akhirat. Kalaupun kita tidak sanggup menyelamatkan dunia, tetapi kita akan sanggup menyelamatkan mereka di akhirat, yaitu lewat pendidikan. Neuci bayang siat mi dan ayah, meunyoe seandai jih inoe Aceh nyoe na aturan, aneuk geutanyoe glah 3 SD beujeuet Quran bak SD. Aneuk geutanyoe glah 6 SD beukasah ismayang. Aneuk geutanyoe SMP beukai meurunoe ileumé tauhid nyang memadai, ileumé akhlak, óh lheueh nyan peue kheun ileumé fikih. Tamat SMA dipastikan aneuk geutanyoe ileumé tauhid fardhu ain selesai, fikih fardhu ain selesai, óh lheueh nyan ileumé akhlak fardhu ain selesai. Imeurunoe pelajaran nyang wajéb ujian nasional mantong. Nyang wajéb pelajaran, yue ayo peue kheun nyang ikot ujian nasional. Aléh nam boh pelajaran nyan mantong bunoe ileumé sikula. Nyang laén putra tapeurunoe ileumé fardhu ain. Óh lheueh nyan tapeurunoe skill kepada generasi-generasi geutanyoe. Hanya nyang tabu adalah bak aneuk miet nyang teungoh jak sikula uroe nyoe. Bila uroe nyoe berlaku kanun nyan, na aneuk miet itamong SD, langsong imeurunoe Quran bak SD. Bandum aneuk ureuëng Aceh ijak sikula SD, tapi hana mandum aneuk ureuëng Aceh ijak bak TPA. Meunyoe na undang-undang, aneuk miet glah 3 SD beujeuet baca Quran, kon nyoe mi ubena aneuk ureuëng Aceh jeuet baca Quran. Nyoe kan? Pasti nyoe. Meusigoe ngon meurunoe bahasa Indonesia, meurunoe. Soe tukang peurunoe, Ibu? Bahan tapeugét buku. Takalon akademisi, takalon tokoh-tokoh agama dari kalangan dayah ureuëng. Dari doktor, nyang doktor ureuëng dayah, nyang doktor ka ramé ureuëng. Gabong, cok buku fikih. Kitab fikih, cipeugét beujeuet keu buku. Buku fikih. Deungon bahasa nyang mudah geupeurunoe lé ibu. Deungon bahasa nyang mudah geupeurunoe lé bapak. Deungon bahasa nyang mudah ideungoe, dipahami lé aneuk miet. Cok kitab tauhid, peugét keu buku. Cok kitab tasawuf, peugét keu buku. Meunurot glah, meunurot jenjang, meunurot nyan pendidikan jih. Hana treb, hana gampang, asal punya kemampuan. Maka tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ka u likot tanggal 14 baroesa ka lheueh. Nyoe ukeue nyoe piléh peumimpin gubernur, piléh peumimpin bupati. Neupiléh nyang neukalon bermanfaat untuk agama. Neupiléh nyang layak piléh, bék neupiléh gara-gara péng. Cit neupiléh DPR rasa na nyang cok péng. Na jipo. Ha. Nyan kaseb. Tobat bak Allah. Piléh peumimpin huköm jih wajéb. Dalam kitab Al-Iqtisad fi I'tiqad, "Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih." Maka adalah kewajiban memilih pemimpin itu sebahagian daripada darurah yang tidak boleh tidak di dalam agama. Alladzi la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Piléh keuchik wajéb jak bak TPS, piléh keuchik. Nyang hana neujak dosa. Soe nyang tapiléh, nyang layak piléh. Dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad neupeugah secara global. Wa amma fi nafsih fa ayyakuna ahlan li tadbiril khalqi wa hamlihim ala marasyidihim. Syarat pada pribadi calon pemimpin adalah punya kemampuan untuk mengatur umat dan mendorong umat kepada tempat-tempat terpetunjuk. Wa dzalika bil ilmi, wa dzalika bil kifayah, wal ilmi wal wara. Pertama dengan na kecukupan dan dengan berilmu. Ilmu agama beuna, ilmu dunia beuna. Nyang keulhèe dengan wara. Wara itu adalah orang yang memastikan hartanya halal. Nyan meunyoe ureuëng calon na lhèe boh syarat nyoe, na ileumèe bak geuhnyan, na keucukupan bak geuhnyan, na warak bak geuhnyan, na keuadilan bak geuhnyan, nyan dari rumoh bak TPS wajéb jak, trok lam TPS wajéb top nyang na syarat. Nyoe huköm mi. Teungku-teungku sekalian, nyoe huköm. Meunyoe dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah rinci, rinci geupeugah syarat. Meunyoe hana tatop nyang na syarat kiban huköm, dosa. Ureuëng hana syarat icalonkan droe, dosa. Karena meunyoe jih jeuet eunteuk até geulantik, lantik nyan adalah berdosa. Sidroe calon saboh syarat, sidroe calon meusaboh tan syarat, wajéb piléh nyang saboh syarat. Dua droe calon meusidroe tan na syarat, sidroe pancuri, sidroe peurampok. Soe tapiléh? Calon keuchik dua droe, pancuri sidroe, peurampok sidroe, soe tapiléh? Bandua hana neupiléh. Bandua hana neupiléh, dosa. Pakon dosa? Fakana wujubu nasbil imam. Kewajiban memilih pemimpin. Hana neupiléh? Hana. Soe gét pancuri ngon peurampok? Hana gét meusidroe? Hana? Han. Pancuri ngon peurampok hana nyang gét meusidroe. Soe kureueng brok peurampok ngon pancuri? Kureueng brok. Soe brat brok peurampok ngon pancuri? Peurampok hareuta icok, ureuëng ipeumaté. Pancuri hareuta icok, ureuëng meunyoe geureuhem iplueng. Soe brat brok pancuri ngon peurampok? Brat brok, lam kawan brok-brok nyang kureueng brok bacut nyan kheueh geukheun gét. Lam kawan brok-brok nyang kureueng brok bacut nyan geukheun gét. Istilah kitab aqallu fisqan, nyang paleng dit pasék. Bandua pasék, nyang paleng dit pasék teuh nyan wajéb piléh. Dua-dua droe calon pangsi, bandua peurampok. Soe piléh? Neukalon soe awai meurampok, soe teulat. Nyang sidroe bos peurampok, nyang sidroe aneuk buah. Bos peurampok 10 thon kai meurampok, nyang sidroe teuk barô 3 thon. Aqallu fisqan, nyang leubeh dit pasék nyang 3 thon. Hana kupiléh meusidroe, hanjeuet. Nanggroe yang tidak ada pemimpin lebih berbahaya ketimbang daripada nanggroe yang dipimpin oleh orang yang berbahaya. Gampông hana keuchik. Saboh treuk gampông na keuchik, tapi brok bacut. Nyan soe göt? Soe göt? Göt nyang na? Göt nyang hana keuchik, göt nyang na keuchik brok. Gampông nyang hana keuchik, droen karu ngon ayah aneuk miet, basoe nak peugah. Hana dapat peugah kan? Hana dapat peugah kan? Ha. Ureuëng teuga ijak u rumoh droen, icok kaméng droen, iba ju keudè. Meunyoe neulawan, itampa neuh. Basoe neupeugah. Hana pat peugah. Gampông saboh treuk peumimpin berbahaya, tapi na peumimpin. Droen karu ngon ayah aneuk miet. Ayah aneuk miet karu ngon droen. Gak lapor bak pak keuchik nyang brok nyan. Geuteurimong peue han laporan nyan. Sabab brok geuhnyan, geuhnyan bagian ata gob ata geuhnyan. Ha, tupông geuhnyan jeuet peugöt seng, jeuet peugöt keu keurupuk, seumén jeuet peugöt keu tupông. Nyang keuneuk lagèe brok geumeuseu. Tapi meunyoe na ureuëng gampông paké, kan geuteurimong teuh na laporan. Ha, kaméng droen icok lé gob, na peugah, "Pak keuchik, pak keuchik, si pulan jih ka icok kaméng lôn." "Pakon icok?" "Oh, mi, kuaté mungken kutam lakèe tampa lôn." "Oh, ka beureh, jak woe ju droen, teuk malam taproses." Walaupun keuchik nyan, seng geupeugah keureupuk kan? Nyo kan? Ha, makanya nunggu. Hanjeuet golput. Nah, makanya hanjeuet golput. Nyan hai teungku-teungku sekalian. Bak jaroe droeneuh. Pemimpin, kepemimpinan ke depan. Bak jaroe geutanyoe, hai para pemuda, kepemimpinan ke depan. Maka berpikir cerdas dan benar. Jangan hanya berpikir cerdas, tapi tidak benar. Berpikir cerdas dan benar. Benar tidak cerdas lebih baik ketimbang daripada cerdas tapi tidak benar. Sebagai kesimpulan, wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yasykurun. Até nyang gét akan lahé buet gét, até nyang brok akan lahé buet brok. Neupeue tapeugét até ngat gét buet, lhèe boh ileumèe, tauhid, fikih, dan tasawuf atau akhlak. Na sepakat untuk atra nyoe, mari ayah nyang muda-muda, aneuk tamat SD, jok lam dayah. Tamat SD, tamat SD. Nyoe tamat SMP kiban? Tamat SMP takot hase lé keudroe. Kana HP saboh-saboh sapo. Aneuk miet geulah SD lakèe HP kan? Na aneuk gohlom ijak sikula SD, HP lakèe kan? Peulom meunyoe ka jak sikula SMP kana HP droe. Meunyoe ka meuikat ngon HP, meuikat ngon game, han ék lé jak. Ijazah SMP pat teungku? Lam dayah. Han ék kujok teungku bak SMP, dayah terpadu, han ék kujok. Hék that aneuk miet. Neujak jok bak dayah nyang hana terpadu. Ijak dayah, ijak beuet tok, tapi na ijazah. Dayah nyang kana sistem muadalah. Muadalah, persamaan. Teumasok bak lôn idéh Jeunieb, teungku, thôn nyang ka u likot ka iteubiet SK nyan. Aneuk droen tamat sikula SD, ijak bak dayah, iduek 3 thôn, iteubiet ijazah seutingkat SMP. Iduek 6 thôn, iteubiet ijazah siôn treuk seutingkat SMA. Aneuk miet tamat SMP, ijak u dayah, iduek 3 thôn, iteubiet ijazah seutingkat SMA. I dayah peue buet? Ibeuet tok. Na hék aneuk miet? Hana hék. Iék beuet poh 8. Dang-dang geuék teungku, na olah-olah inan bacut, na rilek bacut icong balée. Alèh nyan peue, itreun beuet poh 10, diistirahat. Iseumayang duha, diistirahat. Poh 12.30, beudôh, atau ya seumayang luho. Lheueh seumayang luho, ya pajoh bu. Poh 2 ék beuet. Dang-dang geuék teungku, na khém-khém ngon-ngon, rilek. Lheueh seumayang asa treun. Na nyang jak magun, na nyang sipak bola tom. Macam-macam dunia. Rilek. Anteuk seumayang beurjamaah, wirid. Lheueh seuma poh 8, ék beuet. Poh 10, treun beuet, mulang siat, rileks. Singoh suboh beudôh lom. Na hék ulée aneuk miet? Hana hék. Na le abéh péng? Hana le. Iteubiet, ikula inan, icok ijazah SMP inan, inak tamong SMA u Medan. Iteurimong, iteurimong. Icok ijazah SMA lam dayah nyan, inak kuliah keudeh u Jawakarta. Iteurimong, iteurimong. Kenapa? Karena ijazah ini kon lagée ijazah dayah Aceh awai. Nyan ijazah dayah awai inoe Aceh, beulaku inoe Aceh tok. Ya, calon geuchik lah, calon DPR, calon bupati. Ya, meuteun nak jak teurimong kantô, hai tu. Nyoe ijazah yang dikeluarkan oleh Kementerian Agama. Tamat SD, aneuk jak u dayah. Ideh mita ijazah SMP, ideh mita ijazah SMA. Peue lom meunyoe takalon keuadaan uroe nyoe, ureuëng geutanyoe nyang peunteng ijazah sagai tok. Meunyoe carông-carông that, hai pakai tu. Muphom nyoe po? Inoe meunyoe carông-carông that hana pakai tu. Carông, akai gét, buet gét, nyan hana pai pakai. Kiban cit, beupaléh bacut. Nya, péng beujai, beumafia sanget. Nya, insya Allah. Keu meunan nyoe po kan? Nya, nyan keu meunan. Nyan sebagai kesimpulan. Droe nyang tuha-tuha inoe mak, keu tamah ibadat, asai na pengajian, jak. Tanyoe nyang agam-agam, asai na pengajian, jak. Teungeut trok bak teumpat beuet, hana masalah. Nyang peunteng geutanyoe itamong dalam hadis Nabi, hadir di majelis ilmu. Mangat na pahala leubeh jai daripada 1000 rakaat seumayang sunat. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan. Tateukeudi neuanggap lé droe hana peunteng, tapi bak lôn haba nyan cukup peunteng. Ya, meuteun bak droe hana peunteng sagai haba meunan. Bak lôn ubena haba nyang habéh peunteng nyang nyan. Habéh peunteng. Na peunteng watée nyan. Ya, nyang keu nyan nyang paleng peunteng. Ya, maka, ya, nyang nyoe ileumé bunoe, nyang terjemahan kitab nyang lôn tuan baca, nyan pergunakan artinya. Nyang hana muphom, tanyong-tanyong lom keulai, nyang peureulée debat, debat lom keulai. Tapi politik itu adalah bahagian daripada agama. Nyang ureuëng geupeugah nyoe hai kuajak meulasah, hai kupiléh, pancuri sidroe, peurampok sidroe. Nyan kon saléh, salah. Nyan kon saléh, meuseu na teungku. Hana lôn jak u meulasah. Pakon na bu, sidroe pancuri, sidroe peurampok. Nyan peue saléh teungku nyan? Kon, salah. Nyang saléh kiban, oh neujak teungku, neujak meulasah. Ubuet, kupiléh keuchik. Man soe tapiléh, pancuri sidroe, peurampok sidroe, pancuri tapiléh. Nyan nyang saléh. Nyang hana piléh sidroe nyang kon saléh. Salah. Nah, nyoe lôn peugah nyan atra nyan habéh-habéh. Meunyoe ka lôn babeh. Nyan. Tabaca doa bacut, habéh nyan tabaca Fatihah krek-krek sapo, takasat meutrok pahala lé Allah Taala pada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Ya, semoga ureuëng chik geutanyoe beumeutamah pahala, beukureueng daripada dosa. Andai kata ureuëng chik geutanyoe sedang berada dalam azab Allah, beureumpok istirahat ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف عنا وعن جميع المسلمين من البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم وطهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم، فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، سريع الحساب، اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم ومن أراد بالإسلام والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم حرر فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وسلم. ورضي الله عن سادتنا سيدنا. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير. وحسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير. حسبنا الله. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.